Yes. Bueno, felis atardi un dia mas. Si nos ta contento nos tin na un di e djalunanan mas atardi pa nos por sigui cu e tremendo serie aki cu nos ta bezig cune di e nancimento di nobo. Nos a mira cuanto cos ya caba nos a touch. Sowieso nos ta bay tin djis aki esei fecha mi no sa ainda pero ta bai tin un siman di orashon hopi hopi importante pasobra e e siman di orashon tambe ta pa tackle partinan práktiko dus e ta bai ta temanan di reavivamentu pero nos ta bai tackle tambe partinan práktiko pasobra por ehèmpel mi ta kohe un ehèmpel. Nos bisa tin bia tin hende ta sintá, toevallig un hende bisa mi e ke siña hasi orashon. Bo komo ne? Anto ya, eigenlijk no tin un sensia den e parti ei, pasobra ta gewoon papia ku Dios for di bo kurason, for di bo bo paden, eh. Bo ta papia Dios ku konosé nos kondishon, nos sekretonan, nos luchanan. Anto bo ta djis komuniká ku Dios, konfia Dios, pidi pa medio di fe. Anto e ora ei Dios ta respondé. Kende orashon no ta un gran, no ta un koba di un bai skol p'e, lès p'e. Niun orashon no ta mihó ku otro. Kada ken ta hasié. Podisé bo no tin palabranan grandi ni no tin mester tampoko. Ta palabranan gewoon simpel, palabranan ekspresá for di bo kurason mes ta sufisiente. Right? Anto tin hende sintá ku esei, anto di por ehèmpel den e siman di orashon, temanan práktiko ku lo tackle tur e pida pida kosnan ei pa nos sa kon nos por krese den nos bida spiritual i nos bida di orashon. Primer esei ta pending, stay tuned. Anto e ora di mes pa e siman ei, si nos tin nos tin les normal si. Pero di stay tuned pa esei, anto e ta klop tambe ku loke nos ta studiando aki, e partinan tambe práktiko ku ta bin den e lesnan. Ok, nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, danki Señor pa e atardi aki Señor ku nos por studia bo palabra, ku nos ta bai abri Skritura. Papia ku nos atraves di bo palabra, Dios, nos ta pidi den e nomber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok. Bueno, mi wak ku nos a keda. Nos a kue esei kaba. Tambe nos a kue esei, nos a kue akinan. Sí, ta keda eigenlijk mas bien akinanan. Anto djaki nos ta bai sigui padilanti. Ok, nos a studia siman djis pa mi kue un recap chikitu Pa nos por sigui, ya nos ta kue e lijn atrobe, e liña atrobe. Dus, manera e título ta bisa, ya, dus e título ta bisa, Despues di a nanse di nobo, no lubida ken a rekreá bo. Dus, ok, bo a nanse, nos a nanse di nobo, òf nos ke nanse di nobo, nos ke tuma e paso ei, anto pa esnan ku no a tum'é, esnan ku a tum'é kaba, Ok, e punto ta sinta den, ok, nos a dal e stap, of nos ta bai dal e stap, nos ta keda di e mesun estatura, den e sentido di, so Bijbel ta bisa, nos lo tin ku nanse di nobo, i si nos no nanse di nobo, nos no por hereda e reino di shelu. Pero, ora ku un hende boutisá, nanse di nobo, di awa i spiritu, E hende ta kere mesun hende, den e sentido di e meun kara, meun statura, meun toko, e ta bira chikí bèk manera Nikodemo a bisa, bai bèk den barika bolbe sali bèk. No, e ta nanse spiritual. Pero okey, kiko ta e parti ku Dios ke rekreá den nos? Kiko sí e ta bai rekreá den nos? E no ta bai kambia nos estatura, E ta bay hasi bo un meter dies, si bo ta un meter sinkuenta, e no tin mishi ku esei, pero si e ta bay mishi ku algu ku ta sumamente importante. Enton einan nos ta bay awe, pasobra ora nos wak akinanan, loke nos ta bay studia awe ta, òf kontinuá nos studiando. Ora nos wak akinan, e ta bisa den, por ehempel, Génesis 4, 5 te ku 9, nos ta les'é, anto e ta bisa, Ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. Dikon? Kua ta e motibu dikon e no a asept'é? Paso, anto e rason awor a hiba Kain na rabia hopi pisá i su kara tabata será. Ke men e tabata hopi rabiá. Ora Beibel bisa su kara ta será, ke men e ta tin hopi, na manera su bisa hopi be, hopi nervio den su kurpa den e momentunan ei. Anto e ora ei Señor a bisa Kain, Pakiko bo ta rabiá? Ke a pasa? Ki ta e motibu di kon bo ta rabiá? Pakí bo kara ta será asina? Bo no sa kere ku Dios no sa e rason kiko el a hasi? Boso kòrda bon ta Dios mes no a aseptá e ofrenda di Kain. Right? Anto, ok, Dios a mira su kondishon. Entonces a hasi e pregunta pa e por para ketu, no ta bèrdat? E pregunta ta pa bo por para un ratu ketu analisá. Anto e ta hasi e pregunta pa hib'é den un análisis. Anto e ta bisa, i si bo no hasi bon, peká, si bo no hasi bon, peká ta lura na bo porta, i su deseo ta pa bo, dus e tentashon, right? Ma abo mester domin'é. Ke tentashon ta bin? Sí, pero bo mester sa di domin'é. Ok, bo mester tin control, bo mester por overheers e ko ku ta bin, ku bo ta sinta kuné, ku ta tenta bo ei, ku ta prek bo ei, bo mester dominé. Sofia lo miro Pero Ana. un pregunta, ma Kain aki un tabata yalurs riba e ruman tambe? Sí, pa un motibu eigenlijk, paso el a mira ora ku Dios a aseptá e ofrenda, e mira e kandela baha kima e ofrenda, Esun di dje no. Anto mi bisa, Bon, ta dikon Dios ta apseta e si su ofrenda di mi no? Ma trese mihó frutanan, tòg? A mir'é, dus tin un kos ku a but'é rabia. Anto laga nos wak e mesora, pa nos kontestá e parti di Lil, Lilian su pregunta. Si, si mi no tin riba screen, pasobra ya e pregunta bini, anto E no ta riba screen, pero nos ta bai den dje direct den Bijbel. Promé Juan capítulo 3. Kua ta e motibu ki ta kushina, ke a pasa den e kurason di Kain ke la rabia asina? Promé Juan 3, mi sa si un hende ke lese, versíkulo 12. Sí, Promé Juan 3, 12. Promé Juan. E ta bisa, No manera Kain kende tabata di e malbado i a mata su ruman. I pa ki motibu el a mat'é? Pasobra su obranan tabata malu i esnan di su ruman tabata hustu. Juist. Dus nos ta mira kon Juan ta bisa e akinan i Moises ta skibié aki banda den Génesis. Dus, manera ta bisa su obranan ta malu. P'esei e pregunta di Dios ta pa kuné, Bon, den versíkulo shete, si bo hasi bon, si bo no hasi bon, piká ta lur na bo porta. Kmente lógis Ku e kos ta bin su bo no hasi bon, bo no hasi hustisia, bo obra no tabata di hustisia, esun di Kain i Abel si. Ma mira, dus e koe bo te rabia, ora el a mira ku hey Dios a apsete, su ruman ta kanando manera mester ta, anto e ta eksponé lógikamente esun di dje. Ta dor ku Abel ta kana hustu, Anto su hustisia bo, òf mihó bisa Dios su hustisia riba esun di Abel ta eksponé esun di dje, ku e ta sunú, ku e no tin hustisia di Kristu. Bo mira dus lus ta eksponé skuridat, òf sí, ta eksponé tur loke ta tapá, tur loke ta den skuridat, lus ta eksponé. Dus esei ta e motibu dikon la rabia. So juist Abel tabata hustu, e no. Straño, no? Pero ta asina e ta. Right? E mesun kos bo ta bai skol, bo a dal un tin, en bes e muchanan tur ta kontento ku bo a dal un tin, nan ta rabia paso bo no kier a mustra nan, òf mihó bisa, Por ehempel, manera ta tin un gai un bia ta den mi klas na skol, nan ta kue kek riba dje pasobra nan ke men, nan ta yam'é nerd. Osea e gai no ta haña onvoldoende mes, no tin niun proefwerk ku e tin un onvoldoende. Tur su cijfernan ta nuebe, dies, ocho, nuebe, dies, e ta keda den nuebe, dies, nuebe, dies, malu malu un ocho, e ta hopi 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 malu un shete. Ta baha bou di fácil bou di nuebe ku dies. Ta keda den e ko'i. Anto nan ta yam'el, nan ta bisa nerd, nan ta bisa kiko, nan ta bisa nan ta kue kek riba dje. Pasobra e ta kue un bon punto, e otronan tin ku her, nan tin ku herhal, nan ta druip, nan ta kiko, pero e ta siña. Anto Kain mesun kos, Kain a hasi su huiswerk, el a hasi su bèst. Te koe e pone ku su rumannan manera haña su ruman haña rabia riba dje. Anto enemigu ta tuma kòntròl, eh? Ok, pero Dios, apesar di tur kos, Dios ta pone Kain analisá e asuntu. Right? Bai pens'é, Kain. Pasobra Dios stim'é, eh? E ke salb'é ainda, pero ya, e choice ta na dje. Bo sa komprendé? Asina choice tambe ta, e eskoho tambe ta den nos man. Wak e ta bisa den Génesis seis sinku. E ta bisa, Ora e Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera, un parti ki ta hopi importante, tur intenshon di kiko? Di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Ta men di, ok, kon hende tabata ta? Mente di hende, kon e mente di hende tabata ta? Djis promé ku e deluvio. E mente ta bon? Perfecto. Promé ku e deluvio no, promé ku e deluvio no. Ora ku promé ku piká, sí e tabata perfecto, pero promé ku deluvio tabata ta tur intenshon tabata mal. Ya, es ku e mente e no ta bon. A mira, e mente no ta bon ku mi a wak. Si un hende bo, so aki kote e sinta no. Si e hende a apsepta Cristo, ya, ke ta bisa, el a bisa ku el a apsepta Cristo, el a boutisá ku tur eseinan, pero awor e hende su mente no a kambia. Ta ke a pasa e ora ei? So el a boutisá. El a bisa ku el a apsepta Cristo, pero e mente a keda mesun kos. E koi por Ki bo sa na pensa di esei? E ta bai? Ah, so físicamente te, ah, e ta bin iglesia, físicamente e ta dumei, ah, bo ta tene su stem ku tu ko, pero si e mente no cambia, e, e ta ok toch? Of ta kon? Kon mi tin ku mira e kos? Uh, ruman, bo mes a duna un bia un algu, bo ta bisa, el a drenta e awa diabel, sali diabel bek. Dus su mente no a cambia ora el a sali fei dje awa, el a keda haci mes malu ke tabata haci. Juist. Juist, maar uiteindelijk, ja, koe ta ta gewoon sambuya gewoon, lo bay sambuya. Ok, bay duik bin bek. Nada un pasa. Right? So e kon mes ku ta tin ku pasa no a pasa. Ta gewoon el a mueve su kurpa. Ok, enton pasobra e mente ta malu. Ok, ok, bawo. Dus, um, ok, dus kiko Dios a hasi ku Adam ya ku e no por a engendra? So siman pasá nos a kue um, akinan nos a kue Génesis 5, 1, nos mira riba screen. E ta bisa, Esaki ta e buki di generashonnan di Adam, i e e dia ku Dios a krea hende, el a tragu'é segun su imágen i segun e semehansa di Dios. El a krea nan hòmber i muhé, i el a bendishoná nan i a yama nan hende dia ku nan a wòrdu kreá. Dus esaki ta Dios, fase unu, e ta oké. Pero fase dos, Despues di piká, versíkulo tres, Tempu ku Adam tabatin 130 aña, di mes Adam a sigui traha yu, famia a sigui krese, pero kon nan a traha e yu? Den ki kondishon? Kon e rasa a sigui desaroyá? Anto e ta bisa, El a engendrá un yu hòmber segun su mes semehansa, konforme su imágen, i el a dun'é e nòmber Sèt. Ke men e hende awor no ta segun versíkulo un i dos mas, segun e imágen di Dios, pero awor e ta den imágen di Adam, den semehansa di e Adam aki ku piká den dje, ke men òf mihó bisa ke naturalesa di piká ke tin. Ok? Dus e problema ta serio awor, pasobra e problema bai hiba te na deluvio ku tur intenshon di hende finalmente tabata ta kontinuamente maldat so. Kon Dios ta bai resolvé e asuntu aki? Anto e ora ei Dios a stap in ku u, por ehèmpel, ku e nansementu di nobo. Right? Dus el a introdusí e plan awo ku okey, sí, bosnan ta kondená na morto, boso ya. Manera di bisa pampuna no por pari kalbas, dus Adam ta sigui prok engendrá, prokreá yunan di desobedensia, yunan ku un kurason ei ku naturalesa malu. Pero Dios por hasi algu ku e naturalesa ei. Pasobra e naturalesa den e mente. Ta e mente, nos mente ta e kos, ta e kashi, ta e computer ku ta dirigí henter e kurpa. Entonces si e mente ta malu, souiso tur kos ku ta pasa sobra aki kurpa ta malu. Ok, so Dios tin ku hasi algu ku e mente aki, eh. Nos mentenan mester un chinop, mester cambia do tre cos den dje pa e por funciona atrobe manera debe ser. Ok, dus, rumannan no ta mira cu, nan puta e coki no sali, rumannan no ta mira cu enemigo ta traha hopi duro cu hende, ah, su mente, hopi hende cansa, mentalmente cansa. Nos ta mira e depresion. Ta hopi hende ku depresion. Ai, por ta nos ta imagina kuantu, pero e kantidat ta hopi altu. Right? Ya, tin hende ta bisa ta e pais tambe, foral den temporadanan di friu, mas hende ta sufri di e koi. Dus, ya, no tin solo pa duna energia. Dus, ok, hopi hende soledat. Dus, enemigu tin un, bo sa, e ta, e ta kansa mente di hende. E tin su konan ta hasi pa tene mente kansá, pa tene mente na kadena. Pero ok, kiko Hesus a bisa e ora ei pa trese un liberashon na esei? Laga nos wak riba pantaya, nos nos a trat'é kaba, pero nos ta bai les'é, mi sa ku un hende ke les'é, Juan tres, tres te ku nuebe, ah, tres te ku sinku, sorry. Juan tres, tres te ku sinku. Hesus a kontestá i a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Nikodemo a bis'é, Kon un hende por nase ora ku e ta bieu? Akaso e por drenta den barika di su mama pa di dos biaha i nase? Hesus a kontestá, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di awa i di spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. Amèn. Yes, e no por. Bo manera Dios a trobe, esei ta nifiká un ta bai e tin ku bai bèk den barika, un ta chikito e tin ku bira bole nanse bèk. No, tin un kambio tin tuma lugá, e ora ei tin algu ku tin ku nanse di nobo. Tin un algu ku tin ku, sa, un shòk p'e bin bei. Anto esei ta e pensamentunan ku nos a dil. Pasobra ta e pensamentunan nos a kue, sí, ta e pensamentunan tabata kontinuamente maldat so. Entonces mester drecha e ora ei e kashi fuse aki. Esei ta malu. Mester bin un kambio den dje. Ok, dus si e mente ta malu, e ta bai keda pensa malu, toke mente malu ki nos no por alkansá bida eterno. Dus, Nos tin ku deal ku e mente. Nos tin bai entrená e mente. Nos tin ku bai, manera nan ta bisa, rewire e mente. Ok, anto e no ta fásil den e sentido ku nos mes hopi be no ke e kambio. Right, si mi kòrda manera ta tin un gai na Kòrsou, e ta ta un hende, sa e ta tin su bon trabou ku su kiko, mi no sa ke a pas'é, el a kai e ora ei mi ta kere i nan a bin kai den droga ku eseinan, anto ya el a bin para te na base ku eseinan, mi sa ku e koitas ku hende, anto e tabata ta move hopi riba seri Pieter Mel, hopi hende konosé si, so nan hasta pas'é na notisia Tele Curaçao kon e ta drumi òf kore riba bèlgalte nan rei seri Pieter Mai bai bin ke rolstoel e ta falta un pia anto anyway nan a yud'é un be e homber bira bon bon na su tinu kana ku su bachi m'a mir'é riba seri Pieter Mai mi di oh bon tremendo e ta kana den su bachi nechi pelá feitá ok dus e homber ta ei pero despues no a dura mashá Ku a mira un bole sintá atrobe, tur shushi, sintá abou drumí riba seri Pietermaai. Dus e hende no ta kere ke, pero ei mes e droga tin e kansá ta yam'é. Enton hopi be, ora nos no ta adikto na droga, pero sí na na otro kos. Anto tin be e kos ta keda yama nos, yama nos, yama nos, yama. Anto tin be bo tin e forsa pa bisa no. E por ta un kos chikí. Nos tin e forsa pa bisa no na e kos. Anto e koi ta stroba nos di avansá den nos bida spiritual i tambe den nos bida sekular. Right? Dus e mente mester wòrdu reeduká. Bo manera pone disiplinanan ku por yuda nos. Wèl, si nos no hasi koi, nos por studia Beibel, nos por ke yega shelu, nos por ke tur e kosnan ku Beibel ta bisa ei, nos ke hasi nan tambe, nos ta nos ta di akuerdo ku nan tambe, pero e no ta bai funshoná tòg. Pasobra no tin un parti práktiko. Laat mi duna un ehèmpel práktiko. Nos bisa si bo bisa gewoon mi ta hasi orashon, E dia ta bai sin baresa. Por ta baresa net meinta of net ora i come, ora i drumi purá purá pa bai drumi. Pero mester hasi algu ku e bida di orashon. Kisas pone un weker, ok, obligá bo mes ku hey, seis or mi ta mi ta mi ta den orashon. Nuebe or pase loke pase mi tin ku bai rudia. Djesesor, no importá ku mi ta den un shopping mall òf kumprando un kos, mi ta buska un plèki pasobra mi tin ku resa djesesor. Ke men afspraknan ku bo mes, disiplinanan ku bo mes, si no e no ta bai. E no ta bai. Anto mi ta mi ta bisa di eksperensia, ke men ta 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 mi ta kita nos tur ta pasa den. Stapnan práktiko, disiplinanan den e bida spiritual ta importante. E no ta resa so, hasi orashon so. Señor, yuda mi pa mi por resa tres be por mínimo pa dia. Bo hasi djis un orashon so, e sierto kos no ta bai yuda. Tin sierto kos sí, sierto kos no. Awor, e kosnan ku no ta den bo man ètòl, esei Dios ta hèndel ful kuné. E kosnan ku ta den tambe nos tin parti den dje pa hasi esei no si Dios ta eksigí pa nos hasié. Right? Sa si e pidi ki ta komprendibel, so ta importante. Sí, mi mira un iPhone. Ok. Kere ta bay bisa algo. Juist. Dus te kinan ta komprendibel ainda, e ta bai. Nos ta kanando bon? Sí. Sí, ruman. Ok, ok. Mi sere hal tene porta aki. Mi kon move bai bini aki. Ok. Sí. Hopi importante mi ruman stima. Anto sí, nos ta mira e disiplina ta hopi importante den bo bida di estudio. Tantu pa e konan spiritual komo e konan no spiritual, e ta eksigí disiplina. Por ehèmpel, nos bisa manera si bo bisa wòk mi ta studia, dam un hende bira yama bo, eigenlijk nos mester por bisa e hende I call you later. Dal I call you later, studia bo kos, ora bo kaba ta bèl'e bèk. Pero ya, hopi bes ei no ta e kaso, eh. Pero ta asina nos, nos tin ku ègt e, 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 e tempu ei ku Dios nos mester balor'é. Right? Ok. Dus, partinan práktiko ta importante pa rewire nos seleber. Ok? Rewire nos seleber. Awor, na mi kompartí algu, un ñapa di lokual ku mi ta bai deal kuné den siman di orashon. Ta pending aki. Um, nan bisa sin ku mi tin un kos, sa si rumannan tambe ta sinta ke me un ko. Tin be mi tin un hende, echt no den Bijbel so, ke men ora mi kue Bijbel so, kualke ko mes. Ku mi ta hasiendo, tin be e kosnan chikito leidt mi af. So tin ora mi tin un bisa den mi mes, e focus, ban bek, focus, ban bek. Bo mende anto, kisas rumannan tambe tin e mesun kos ei. Kosnan chikí, afleiding. Exactly. Sí. Kosnan chikitu para mi, para mi. Sí, tremendo. Que me esei ta, mi hermano Esmeralda bis'é, pues mi tambe, e ta un lucha, eh. Ke mente tin ora ta kita bai den otro direkshon, trek e mente bek, pone, ey, nos ta studiando, para ketu. Bo sa kon? Manera un mucha chiki, eh, bo ta bisa e mente, para ketu. Mi ta studiando, ey, mi ta resando. Sa kon? Anto, pero e ta un training ku nos ta duna nos mente, e no ta sosodé gewoon gewoon, un training pa focus, focus. Bo komprende? Bek, e mente mester drecha bek. Pasobra un bia mi ta wak rumannan un un kos, anto nan tabata train un hende, anto nan a bis'ele So e ta un CIA, ok, e ta traha, CIA ta hopi be ta special agent nan ku ta bai filtra ku tur e konai. So nan a bis'é ku e mester, ke men e mester ta, kon e bisa ku e mester por kòrda hopi kos fo'i fe memoria. Anto di men a pas'é den un training, anto dun'é varios testnan, dus e mester por mira manera un outo pasa, Kòrda su plachi number. Ora ora ku e mira un number skibí un kaminda, kòrd'é dirèkt. Bo kono? Pero e tabata un training ku e mester hasi, enton e tabata kòrda tur e konai. Dus den kareda e ta mira un outo pasa, e ta keda kòrda e plachi number. Enton e ta algu, e ta mustra manera fikshon, pero e ta bèrdat. Bo kono? Nos mester eduká nos mente So hopi kos a hasi nos flo, eh. Pero e mente nos no ta us'é mashá. Nos ta laga ku bai gewoon go with the flow, pero nos mente ta hopi powerful. Right? Ok, kiko mas? Biniendo bek. Dus e nansementu di nobo ta importante. Kiko e rekreashon aki ta enserá? Kiko ki ki tin den dje? Kiko realmente ta sosodé ora un hende nanse di nobo? Pregunta e ta, Ki nos ta pensa? Bo a nanse di nobo, ok, bo estatura keda menkó, bo yama Jenny, bo keda yama Jenny, bo wowo keda maron, tur kos a keda menkó. Kiko a kambia? Kiko ta kambiando òf lo bai kambia den bo? Na ora bo bautisá. Ora bo apsita Cristo, mihó bisa, ku ta hiba na e bautismo, kiko ta kambia? Ki Dios tin mishi kuné? Ki Dios ta bay moldia? Eigenlijk mi a bisa Bo e gou. kurason, bo mente. Yes, yes. Sí. Ti idea ku ti sinti, hermana. Mhm. I den e trabou ta bay sinti. Kuita e trabou, pero bo no ta bo tripa Dios ta traha kuné. Ah, no ta bo stoma no. Ta bo mente. Right? Ok. Pasobra si e mente ta malu, ki ta pasa ku e kurpa? Henter e kurpa ta bira òf ta afektá. Right? Tin hopi hende malu, pero no malu pasobra realmente nan ta malu, sino ta e mente ta malu. Anto e koi ta hiba na un malesa. Right? Ta hiba na un malesa, ki ta pasando? Pero ora ku e hende su mente renobá, E hende tambe bo ta mira ku hey e ta e ta kura, e ta bes kurando, e ta ah su kurpa ta bai trama mihó. So e mente ta e kono. A ta bisa ken kiko a ok, dus e mente ta bai kambia. Ok, nos no ta bai bira baby bek den un sentido literal, pero spiritual si. Ok, pasobra awor bo tin ku krese den grasia i estatura. Laga nos les'el. Sa ken ke les'é? Lukas dos, 52. I Hesus tabata krese den sabiduria i estatura i den grasia serka Dios i hende. Amèn. Ok, tremendo. Ke men di no solamente den estatura, logis, hende kere kurpa chikí, pero den sabiduria tambe. Sabiduria ta bin di Dios. Ok, den gracia, serka Dios tambe, serka hende. Dus e tabata in favor, ok, e tabata, ke men e tabata krese den bista di hende. Dus, loke ta krese, pa loke ta trata sabiduria ta den e mente, ok, e gracia. Dios ta pordona nos, nos ta risibi di su hustisia victoria riba piká, ta den e mente. Awor, nos koe do un Pedro tambe ta bisa, meskos ku yunan resien nasí, bo a ta bisa? Anhelá na e lechi puru di e palabra. Entonces el a yama nan kiko? Yunan resien nasí. Nan ta, nan ta resien nasí literalmente? No. Spiritualmente, sí. E mente ta resien nasí. Dios a kabi rekreá. El a sakié, e mente ta plèstik plèstik. E ta hole nobo awor. Awor Dios ta haña un akseso pa traha den e selebro ei. Ok, asina ku pa medio di dje boso por krese den salbashon. A mira Dios, Dios ta bisa, Dame un chèns ku e mente ei, lami rewire bo. Nan por kambia poko patnan straño ku tin den bo mente tra kamindanan liso pa e palabra por drenta sinta. Bo mira? Dus, meskos ku e yunan resien nasí, nos mester anhelá pa e lechi, no kua lechi ku ta, lechi dañá, ok, lechi seku, lechi vensí, no, esei ta lechi puru di e palabra, up to date, bèrdat presente. Right? Lechi puru, sin meskla di pensamentu di hende, dogmanan di iglesia, etcetera. Lechi puru. Ok. Oh, so no ta tur lechi ta bon lechi. Right? Tin verschil den lechi. I es mas, lechi baka, souiso nos sa ku e no ta bon bon. E tin skemel, kiko kiko ta bolbe. P'esei Dios tin otro metodonan di lechi. Pero esei ta den e sentido literal, pero den e sentido spiritual nos ta menko. Ok, pues Cristo a crece no solamente den estatura, manera nos ta bisa hoy, cual ta normal pa tur hende, pero tambe den gracia y conocemento, esta sabiduria, y esei tambe mester, of nos ta mester ta nos caso pa crece den dje. Pues e mente Dios ke haci kico cune? Recrea nos mente, form'é bek di nobo, hinka un otro sistema den nos mente, right? Instalá e software di shelu. Ok, laga nos wak Ezekiel, ken kere esé? Ban wak kiko Ezekiel 36, 26, kiko Cristo ta duna nos i pakiko? Ok, ken kere esé? Ke ta duna nos e koki? Ke ke hasi? Ki ta e point? Wene ke lese? Sí, dal bai. Ademas, lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Lo mi kita e kurason di piedra for di boso, di boso karni, i duna boso un kurason di karni. Amen. Ok, tremendo. Ke men eigenlijk nos tin kurason di, normalmente kurason di piedra. Duru duru. Ok, kabe duru. Ok? Pero Dios ke hasi un ko ke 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 kurason ese. E kurason ei por traha kuné, por hasi nada nada kuné. E e piedra ei ta ta moldia. Kon ku bo hasié, e ta keda duru. Right? Dus e tin ku kambi'é, sak'é afó den un sentido spiritual, hinka un kurason nobo i pone un spiritu nobo den dje, un otro aktitut, un otro karakter den dje. Ma mira ei, nos Dios awor ta bai tin un trabou grandi pa instalá un sistema nobo den e kabes aki ku nos tin. Ok, awor nos wak aki nan, Hebreo 5, 22 te ku 14, e ta bisa boso, aunke pa un tempu aki Ya bo boso mester ta kiko? Maestronan kaba. Boso tin mester di un hende pa siña boso e prinsipionan elemental di e Palabra di Dios tur di nobo. I boso mester di lechi i no kuminda sólido. Si ta E ta normal ora ku un hende ta baby, òf normal ora nos ta baby spiritual, pasobra tur ku ta biba di lechi so, pero esei ta e problema, si nos keda biba di lechi so, ta sin eksperensia den e asuntunan di hustisia, pasobra ta un baby e ta. Bo mira, nos ta inexperensia, inmaduro. Anto ta bisa na 14, ma kuminda sólido ta pa hende madurá, kendenan pa motibu di práktika, e palabra práktika ta bin, tin nan mente entrená pa diserní loke ta bon i loke ta malu. Nos a mira e parti aki hopi korektamente. Pablo ta bisa ku tin nan mente entrená. Alright? Pa motibu di práktika, nan mente ta wòrdu entrená, anto awor nan por discerní loke ta bon i loke ta malu. Nos a mira importansia aki di e training aki. Hopi importante. E no ta bai vanzelf. Wak tin hende, mi ruman, wak tin hende años, años nos por ta rezando, Señor cambia mi carácter, Señor yuda mi pa mi ta mas lief, Señor yuda mi pa esaki, ke esaki, ke esaya. Pero nos ta mira cu nada no ta cambia. Nos ta keda mesun carácter malo. Tur cos a keda menco. Dicon? Pasobra Dios no ta poderoso kisas pa cambia mi curason di piedra duna mi un di carni? No. Mas bien e punto ta, ami ke? Di berdad, di berdad mi ke? Right? Si mi ke, e cambio ta bin. Ok. Dus e punto ta, nos mester entrena, e mente mester wòrdu di train rewire, kambia, right? Anto bo mester hasi stapnan práktiko pa ku esei. No ta sosodé gewoon outomátis. Ok, wak ta bisa kinan. Si esnan ku ta den iglesia a in the church for weeks, sí, pa simannan, lunanan, Nan no a siña e straightness of the way, dus e rechtheid di e kaminda, and what it is to be Christian, i kiko ta pa ta kristiannan, and cannot hear all the straight truths of the words of God, of the word of God, is where better they were cut off from Israel. Ok. So, e ta bisa, e ta mustra kinan, si nos ya, fe nos ta den e fe, Ah, den un par di luna ya caba nos mester siña e cosnan aki. Charger. Sí, nos mester siña e cosnan aki um, full di nobo. Ok. Kiko mas? E ta bisa, It is too late in the day to feed with milk. Dikon nos ta kere ta demasiado, ya, lat pa sigui alimentá ku lechi? E lechi ta bon te na un tempu. Alright? Si e mucha hende kere, nos tin unda bebe lechi ki den aki ta bai, no? Na bòter. E ta klòp tòg? Imaginá bo ami grandi asina ki drumí seka mi mama ta bebe lechi den bòter. Mi di no, gai ki gai ki ta bon. El a keda pegá un kaminda. Right? So spiritualmente ta mesun kos. Manera ta bisa nan, it's too late in the day to feed with milk. E ta laat pa sigui alimentá ku lechi. If souls a month or two old in the truth, who are about to enter in the time of trouble such as never was, can not hear all the straight truth or endure the strong meat of the straightness of the way, how will they stand in the in the day of battle? Mira dus si awaki mes mi no por kon bo para den e dia di bataya. It is a truth that we have been years years learning must be learned in a few months by those who now embrace the third angel's message. Ok, nos ta bai studia esei despues tambe, e third angel's message. Pero ok, e punto ta nos mester switch pa e kuminda solido. Right? Haña lechi, haña lechi, haña lechi. Great. Awor ki ta next? Nos ta bai be parti solido. Alright. Te asina leu e ta e ta volg, nos ta bezig volge. Sí, ruman. Ok. Tremendo. Ok. Nos ta continua e ora ei. Sí. Pues e mente ei, este kurason òf espíritu ta loke Dios ke forma òf moldia di nobo na su imágen i semehansa. Oke, ken ke lese? Jeremías. Ban be. Jeremías. Lanta i baha bai na kas di e alfarero, i ayanan lo mi anunsiá mi palabranan na boso. E ora ei mi a baha bai na kas di e alfarero, i nèt e tabata hasi un trabou riba e wil. Ma e pòchi ku e alfarero tabata forma ku e klei a frakasá den su man, asina el a traha un otro pòchi ku e klei. Manera tabata parse bon den bista di alfarero pa traha. Ok. Dus, Dios a bisa Jeremias pa e bai na e alfarero, so e kier a mustr'é algu. Ok, kon e hòmber ta traha ku e wil, ah, ta primi, ta forma e klei, trapòchi, kiko ku tur e konai. Despues ata e kos ta frakasá, e hòmber ta kue bèk, plak e bèk, sigui form'é bèk. Dus ta un formamentu aki tin, ta tuma lugá. Right? Anto mesun kos el a mustr'é kon e ta bai forma su pueblo. Dun'é un kurason nobo, nos a kaba di lesa hoy, pero tambe forma e kurason ei. Kurason ta mente, ok? Dus e ta forma e mente aki, e ta shape e, reshape, kambia bèk su forma. Ok? Dus esei ta nesesario. Ok, nos tur ta mir'é, nos tur ta eksperensi'é den nos propio bida, nos ta piká a desformá nos. Nos mester wòrdu formá di nobo. Pero e kurason mester bira moli, di karni, osea di piedra bo no por form'é, di karni bo por traha kuné. Dus, ora ku Dios duna nos e mente ei, e por kambia e ora ei ku nos permit, osea e no ta bora drenta, baña permit seka nos, e por hasi e kambio. Straño, no? Dikon Dios no por yega hasi koi e mes? Drenta gewoon sin un, ah, osea normal osea ora un polis yega, seka bo e tin mester un papel, ah, manera ta yama en ingles un search warrant, ah, e mester dje p'e drenta bo kas. Si e no bin ku e papel ei, bo por bis'é no, bo no por drenta. Ma ya, souiso awendia ei anko ta bai robes, pero esei ta lei. Anto Dios tambe ta tene su mes na e lei ei, e no ta bora drenta. Right? Mi ta kambia bo, so bo mes por kambia bo mes, pero bo tin mi akseso. Ok, Jeremias 18, 6, ke ta bisa? Bene por lese? Mi no por hasi ku boso, o kas di Israel, manera e alfarero aki ta hasi? Señor ta deklará, Mira, meskos ku e klei ta den man di e alfarero, asina boso ta den mi man, o kas di Israel. Amèn. Yes, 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 tremendo, tremendo. Ok, dus asina boso ta, mira, dus el a kue e alfarero komo ehèmpel, mustra ke ta hasi den e sentido spiritual den nos mente. Ok, dus Dios no ta saka e mente, sino ta ke men mente e ta traha kuné, moldié. Right? Pa e por form'é bèk na su imágen i semehansa. Manera di un trabou interno tin ku tuma lugá i no eksterno. Interno, di interno e ta bai lusi di un forma eksterno. Manera koko ta tuma lugá aiden. Alright. Ok, Romano 9, 21. E ta bisa, Òf e alfarero no tin derecho riba e klei pa traha for di e mesun klòmpi un obheto pa uso onrabel i un otro pa uso komun? Es pregunta e ta hasi, eh? Dus si e alfarero ta Dios, ok? Dus e por hasi algo onrabel kuné? Klaro! Wak Isaías 45, 9. Ai di esun ku ta pleita ku esun ku a traé. Un tinashi di klei entre tinashinan di klei. Akaso e klei ta puntra e alfarero, Kiko bo ta hasi? Òf un kos ku bo ta trahando ta bisa, E no tin man? Nos ta mir'é. Nos Dios ker a mustra Israel, Ami ta bosan Kreador, mi ta bai rekreá bosan bèk di nobo. Kambia e mente i form'é ful opniu. Ok, ku boso pèrmit. Ok, nos awor, ku nos por bai la ronco, ku nos por bai rònt af un be, kiko Dios e ora ei ta deseá òf tin ku kambia, ah, i rekreá na nos entrega òf nos nansementu di nobo? Ma wak. Wene ke lese Salmo 51 dies. Krea den mi un kurason limpi, o Dios, i renobá un spiritu rekto den mi. Amen. Amen. Ok. Dus esaki tabata e orashon di David. Mira kon e ta pidi pa Dios por krea ku e den dje. Nos por a mira ku e ta un petishon di orashon. E no ta un kos ku apesar di esfuerso ku bo por hasi, ku bo tin ku hasi, nos tin ku hasi, e ta e parti divino ku ta bai hasi e kambio dje. Nos mes no por kambia nos mes. Right? El a bis'é klaramente den Jeremias, si mi entera ta 13, 23, ku nos ku tin kustumber di hasi malu no por bai kambia nos mes. Nos mester tin e deseo i hasi nos parti, pero Dios ta obra den nos e kambio ei. Ora su si no hende ta bai broma, eh? Nos kla pa broma bisa, mire, ami a hasi kiko, ami a stop ku kiko, ku ami si ta resa tres bes pa dia minimo, ami si, ami, ami, ami. Right? Pero e kos ta Dios obrando den nos, yudando nos duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Ok, esaki Bo por not'ele, Hebreonan 8, 10 te ku 12, i tambe Hebreo 10, 15 te ku 21, kaminda ta bisa e Spiritu tambe ta testifiká na nos pasobra despues di a bisa esaki ta e aliansa ku lo mi sera ku nan despues di e dianan ei, Señor ta bisa, Lo mi pone mi leinan riba nan kurason. I den nan mente lo mi skirbi nan. Ok. Anto despues, ke ta bisa despues? Despues e ta bisa. I nan pikánan i nan inhustisia lo mi no kòrda nan mas, kòrda mas. Awor kaminda tin pordon di e kosnan aki, no tin ofrenda pa piká mas, no tin mester. Mira dikon Dios tin un kambio di mente, be? Pasobra kambio di mente ta nifiká tambe e inhustisia ku tin ku kambia bira hustisia. Mira? Atrobe Dios no ta saka bo mente, e ta traha ku loke e tin. Esei ta e milager. Bo manera? Ok. Romano 12:2 ta bisa, No sea konforme e mundu aki, ma sea kon? Transformá pa medio di e renobamentu di boso mente. Ken ki Dios ta bai hasi ku nos mente? E ta bai renob'é, restor'é, recycle e. Right? Pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Anto ta bisa den Filipenses 2:5, Laga e mente aki ta den boso. E mente aki, kua mente? Esun manera di Hesus. Anto ta bisa, which was also in Christ Jesus. E meun mente nos tin mester. Right? Ok. Nos a kue tres anki mas. Anto kaba nos a clausura. Tin un hende kere se? Josué 24:15. I si ta desagradabel den boso bista pa sirbi Señor, skohe pa boso mes awe kende boso lo sirbi, sea e diosnan ku boso tatanan tabata sirbi, kualnan tabata na un otro banda di riu Eufrates, òf e diosnan di e amoreonan den kende nan tera boso ta biba. Ma pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Dios, sirbi Señor, sorry. Dus, skohe. Un skohe, e skohe lo tuma lugá den e mente. Si e mente mester sano ku e pa skohe, Elías a yega serka henter e pueblo i a bisa, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Kende e skoho mester ta ei? Nos mester skohe na kua lado nos ta. Proverbionan 4:23 ta bisa nos pa warda, keep, nos kurason riba tur kos, este mente riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. Yes. Sa si tin pregunta, observashon. Tur kos ta hopi bon spliká, ruman. Amen, amen. Duidelijk. Ok. Si tin pregunta despues tòg nos por tir'é den grup, no problem. Ok. Nos a yega aki nan awe. Otro siman nos ta kue les 10, esei ta sorpresa. Ok, dus het ta komt goed. Ta bai bien. Bon. Danki, herman. Yes, vamos a hacer algún palabra de oración. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, pa e e les aki, Señor, ku nos por a para ketu riba dje. En berdad, Señor, ku Abo ta esun ku ta ofresé nos un mente nobo, un mente renobá, pa asina, Señor, nos por agradá bo tambe, nos por sirbi bo mehor. Guia kada persona, Señor, segun nos ta despidí for di otro, anto trese nos bèk otro siman ku bo poder. Danki Dios Tata, nos ta gradisí bo den nomber di Hesus. Amen. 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 Danki pa les, Amen. ruman Steven. Amen. Pasa bon, Señor. Sí, igualmente. No, bo para e grabashon, ok. Iba las 10 of las 9, of las 9 tabata ta e pidiso. Esaki ta les 9. Bueno, un les no sa las 9 oriento. 9 ta un ku dos. Oh, ok.